Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bil lisanil jami'ah fil hadratil wasi'ah. Salatan tumiddu biha jismi min jismih wa qalbi min qalbih wa ruhi min ruhih wa sirri min sirrih wa ilmi min ilmihi wa amali min amalihi wa khuluqi min khuluqih wa niyyati min niyyatih wa wijhati min wijhatih wa qasdi min qasdih wa ta'udu barakatuha alayya wa ala auladi wa ala ashabi wa ala ahli wa ala ahli asri. Ya Nur, ya Nur, ya Nur, ij'alni nuran bihaqqin nur. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu ta'amid dunya, ya kah? Itu kah? Afdalu ta'amid dunya wal akhirati al-lahmu. Paling afdal makanan dunia dan akhirat itu adalah daging. Jadi bila saruan urang aruh tuh, daging disurungi, jangan mancari hintalu, apalagi iwak karing. Ingatakan, ini adalah nang disenangi Rasulullah. Makan daging, makan daging tu dahulu. Bila jurang tambahakan, ada hintalu, sikat jua hintalunya. Bila urang manyuruh. Tapi bila disurung urang, bila disurung urang, biar kada disuruh, asa ada surungan urang di hadapan kita, itu halal jua. Nang kada bulih tu disuruh urang daging, lalu bepadah lawan tuan rumah, "Tuan rumah, adakah nang kada daging?" Tuan rumah kadada manyurung asal, "Adakah nang kada daging ni? Ada nang kada makan daging nah," jar. Surung urang hintalu, sakalinya daging disikat, hintalu dihantup. Nah, nitu nang kada bulih. Badusta nitu. Sepaling afdal makanan dunia dan akhirat adalah daging. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Paling afdal ibadah umatku yaitu membaca Al-Qur'an. Bermula, jadi mubtada. Afdalu ibadati ummati, bermula paling afdal, paling utama ibadah umatku, tilawatul Qur'an, yaitu membaca Al-Qur'an. Karena sahurup dapat 10 kebaikan. Alif lam mim tuh. Alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Jadi cara maamalakan Quran tu ada dua. Pertama, Quran nang kita baca batarus mulai Al-Fatihah sampai An-Nas. Kita mesti ada baca Quran nang itu tu dalam sahari tu barang salambar atau dua lambar, sekira dalam setahun paling tidak kita ada tamat, paling tidak ada khatam. Jangan bulan puasa haja, itu gin tadarus narai jua. Jadi kalau ikam membaca Quran salambar sahari, 10 lambar sahajus kalo toh, berarti 10 hari sahajus, berarti sabulan 3 juz, berarti 10 bulan sahatam. Hah? Itu cara maamalakan Quran tuh satu tuh. Mesti ada kita menghatamkan Al-Quran. Karena cinta Al-Quran itu tanda cinta kepada Nabi, cinta kepada Nabi tanda cinta kepada Allah. Alamatu hubbillah hubbun nabi, wa alamatu hubbin nabi hubbul Quran. Alamat cinta lawan Allah tu adalah mencintai Nabi. Alamat mencintai Nabi adalah mencintai Al-Quran. Nah, jadi itu mesti ada kita beisi amalan nang Quran nang itu, nang mulai Al-Fatihah dilirit membaca, bila sehari salambar berarti 10 hari sahajuz, berarti dalam sabulan tiga juz, berarti dalam 10 bulan 30 juz. Itu. Itu yang pertama, maamalakan Quran. Yang kedua, maamalakan Quran tu nang surah-surah harian. Disebut ya anu, sab'ul munjiyat. Itu mesti diamalakan hari-hari. Jangan mahadang sampai batas Quran, hanyar tabaca Yasin, hanyar tabaca Tabarak, hanyar tabaca Waqiah, jangan. Kaya di pesantren ini, alhamdulillah, kita imbah asar membaca Waqiah, tu maamalakan Quran tu. Imbah subuh membaca surah Yasin, itu maamalakan Al-Quran. Maamalakan Al-Quran. Tabarak kan, ya kalo, masing-masingnya lah. Nah, namun malam Jumahat napa? Surah Kahfi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، أفضل عبادة أمتي، bermula paling afdal ibadah umatku, قراءة القرآن نظرا، memandang, membaca Al-Quran, قراءة القرآن، yaitu membaca Al-Quran, نظرا، memandang, dengan memandang. نظر itu منصوب بإسقاط الخافض، dinasabkan karena membuang huruf jar. Huruf jarnya ya ba. Nah, asalnya أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن بالنظر. Dibuang ba-nya, lalu dibaca نظرا. Jadi nasab bacaannya. Paling afdal ibadah umatku yaitu membaca Al-Quran dengan, maknanya tetap ada, dengan memandang. Habib Umar tu sidin hafal Quran, tapi sidin baca Yasin baquran. Padahal hafal Quran sidin tu. Baca Yasin baquran. Muqaddam, ada kematian waktu itu di Tarim tuh, baquran sidin. Imam tarawih sidin, nya tarawih sabulan tu dua hatam. Mulai malam pertama sampai 17 Ramadan pas nuzul Quran tuh sakali hatam. Kaina bila sudah mulai hidup 18 sampai hidup 30 sakali pulang hatam. Habib Umar baquran sidin. Masih hafal Quran. Kenapa? Karena maamalakan hadis ini nih. Sekira mata ini ada. Imbah pang menjaga hafalan Qurannya kaya apa sidin? Sidin menjaga hafalan Qurannya dengan semaan Quran sidin tu jam 3 malam. Mulai jam 3 malam. Itu turun sidin ka musala itu lawan santri-santri nang hafal Quran. Jadi sidin membaca Quran dahulu nang bahafal. Nah, kada sambung. Dan itu sidin saminggu sahatam sidin. Jadi bila subuh Kamis, hataman Quran tu sidin di situ. Hataman Quran. Bila subuh Kamis, hataman Quran sesuai hadis Nabi, dianjurakan bila saminggu sahatam tu subuh Kamis hatamannya nitu. Jadi sebenarnya hafal Quran, tapi baquran aja terus karena maamalakan hadis nang ini. Tapi tetap jua ada nang kada baqurannya, sekira malancari hafalan. Ya nang tangah malam tu sidin, tangah malam. Kaina saminggu sahatam. Bila subuh Kamis, hataman Quran tu. Nang hataman tu Habib Umarnya, nang hataman tu. Kita jadi umpat jua membaca anu, hataman mulai Wadduhanya nitu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل كسب الرجل ولده وكل بيع مبرور. أفضل كسب الرجل, paling afdal usaha seseorang, ولده, anaknya. Bubuhan ikam ni hasil usaha abah ikam ni. Tapaluh-paluh abah ikam takuni ha. Ari dingin, ari hujan, tangah malam, ya tu abah ikam tapaluh. Hasilnya ibu buhan ikam ni bacugut ni ada ni. Gitu. Kanapa mali paling afdal usaha seseorang tu anaknya? Bila anaknya dididik dengan baik, akhirnya menjadi anak yang saleh, maka apa nang digawi si anak, pahala tu mangalir tarus ka abah. Sugih. Sugih kuitan tu. Anaknya mangaji, dapat pahala mangaji. Anaknya baca salawat, dapat pahala baca salawat. Si anak sembahyang, dapat pahala sembahyang, kan. Mun bausaha nang lain, tinggalakan ha usaha nang itu tuh. Disarahakan ka anu, ka anak buah, bisa bangkrut. Bisa disikat anak buah, 10 bus kadada nih jar. Nah. Tapi kalau si anak nang ini kita mati, mangalir tarus pahala. Mun kita misalnya maulah perusahaan sampai ganal, mati kita, perusahaan tu bisa direbut urang. Perusahaan tu bisa direbut urang. Tapi kalau usaha nang berupa anak ini, anaknya dididik dengan tepat, inya baamal, inya ibadah, pahala mangalir tarus ka kuitan. Satu. Nang kedua, paling afdal usaha seseorang itu adalah وكل بيع مبرور, setiap jual beli yang selamat dari tipu daya, yang selamat daripada penipuan. Nah, itu nomor dua nang paling afdal tu si anak tu pang. Nomor duanya, setiap jual beli mabrur. Mabrur tu nang baik. Baik ni maksudnya kadada penipuan di sana, kadada unsur penipuan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل نساء أهل الجنة, paling afdal perempuan-perempuan penghuni surga, خديجة بنت خويلد. Pertama, Khadijah anak Khuwailid. Yang kedua, وفاطمة بنت محمد, Fatimah anak baginda Nabi. ومريم بنت عمران, yang ketiga Maryam anaknya Imran. وآسية بنت مزاحم, yang keempat Asiyah anak Muzahim, امرأة فرعون, istri Fir'aun. Jadi Asiyah ni bini ulih Fir'aun, tapi Fir'aun kada kawa menggatuk lawan Asiyah nang ini. Fir'aun ni handak lawan Asiyah balik kabubungasan, tapi Asiyah ni urangnya baiman lawan Nabi Musa. Jadi Fir'aun ni ngaran raja, kada kawa kada, bila kada hakun bunuhnya berataan keluarganya, paksa ai Asiyah hakun. Nah, lalu begitu jadi bini, Allah melindungi lawan Asiyah nih. Setiap artinya Fir'aun handak manggatuk si Asiyah nang itu, menurut riwayat, maka Allah lamahakan senjata Fir'aun. Nah, jadi bila Firaun ni handak menggatuk Asiah, lamah senjatanya, asal karasai, nah karasa. Begitu taparak, lintuk. Nah. Ada riwayat nitu. Ada riwayat lain mengatakan bila Firaun ni handak lawan Asiah nang itu, Allah suruh iblis manyarupai rupa Asiah. Maka nang disikat Firaun iblis wara. Nah, ada jua nitu tuh periwayatnya. Cuma nang jelas Asiah itu suci, kada pernah digatuk ulih Firaun. Nah, nitu. Nang kaya apa, nang kaya apa, itu wallahu alam. Ada riwayat kaya tadi, ada yang mengatakan lamah. Jadi Firaun tuh dia banyak aja pang selir-selirnya raja bahari itu. Cuma khusus Asiah kada kawa digatuk oleh Firaun. Wa qala Nabi sallallahu, jadi paling afdal perempuan itu empat. Pertama Khadijah, yang kedua Fatimah, yang ketiga Maryam, yang keempat Asiah. Khadijah itu perwakilan daripada urang sugih yang dermawan. Fatimah itu gambaran dari perempuan yang sabar dalam kefakiran. Nah, Fatimah, Sayyidah Fatimah ni kaya apa kisahnya lagi Sayyidina Ali? Nah, sabar banar nang kisah nang ada kalau ikam ada kalau di Uspuriyah, iyalah. Kaya apa kisahnya di Uspuriyah nitu. Nah, Sayyidina Ali datang ke rumah. Adakah wahai anak Rasul makanan? Kadada, jar. Cuma ada Asiah maambil upah, maambil upah manu, menjahitakan apa pakaian siapa nu semalam nitu tu, Salman Farisi kah? Lalu diupah 6 dirham. Cuma ja Fatimah artinya ni sagan nukar makanan Hasan Husin. Pian, jar Fatimah, pian anak anu, anak tulak ke pasar nah, tukar sagan makanan Hasan Husin. Soalnya disedekahkan oleh Sayyidina Ali pulang, ya Allah, di Uspuriyah semalam kisahnya tuh. Kan kaya apa? Jadi Fatimah itu gambaran dari orang yang sabar dalam kefakiran. Padahal caka Nabi tu handak sugih, caka Nabi handak sugih, panyugihnya Fatimah ni. Gunung Uhud betawar jadi amas. Dan setiap negara-negara nang takluk di bawah, artinya, kaum muslimin itu wajib bayar jizyah atau pajak. Maka pajak itu bepati-pati isinya amas saja. Ulih Rasulullah kada pernah dibagi sagan Fatimah tu. Dibagi sagan kaum muslimin. Yang ketiga, Maryam itu gambaran perempuan yang kokoh teguh dalam menjaga kehormatan. Wahini binian ngalih ai wahini. Sulit, apalagi zaman wayahini. Hampir sulit menjaga kehormatan. Kehormatan nang kaya baselfie-selfie di Facebook, di anu tuh, itu kasihan binian tuh. Kenapa kasihannya? Ketika memandang wajah, inya wajah tapampang di Facebook nah. Lalu ada urang maitihi, naik syahwatnya, badusa urang tu gara-gara si bini-bini tu. Bini-bini tu guring tapi dapat dusa. Si bini-bini tu guring tapi dapat dusa. Kanapa? Statusnya dibaca urang. Statusnya dilihat urang. Maka gambar nang kada sanunuh nitu. Kasihan. Coba kalau bini-bini itu menjaga kehormatan nang kaya Maryam ini nah. Mula lagi halus sudah beribadat haja. Mula lagi halus sudah beribadat haja. Kada tahu di urang, kada tahu di lalakian. Kada tahu di lalakian. Ya, lalu Allah beri anugerah anak tanpa laki. Timbul betianannya haja Maryam nih. Anak tanpa suami. Ya, lahirlah Sayyidina Isa alaihissalam. Dan kaina di dalam surga, Maryam ini jadi bini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam surga, Maryam ini akan dikawinakan Allah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di dunia kada belaki sidin. Di dunia kada belaki, karena di surga karena dilakiakan lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, Asiah. Ini paling utama bini-bini jua. Ini gambaran dari wanita, wanita yang tabah dalam menghadapi suami yang zalim. Suami yang zalim. Kalau ada bini-bini talaki nang panyarikan, talaki nang panamparan, talaki nang artinya pamukulan, sabar inya, maka inya akan dikumpulkan Allah bersama Asiah. Karena Asiah ini begitu diketahui Fir'aun bahwa Asiah ini beriman lawan Nabi Musa, maka Asiah ini disiksa oleh Fir'aun sampai mati. Disiksa napa? Dijamur di padang pasir nang sangat panas gitu. Dijamur, dianui batu pulang. Aku waktu di Tarim tu, bila nang imbah tangah hari tuh, batisku ni cuba artinya bejajak pas di pasir Tarim. Luyuh jua, handak anu jua, waktu nang ka Inat sumalam tuh, nang maambil pasir Inat tuh. Jangan, ujar urang, jangan besandal jar, ambil berkah pasir Inat ni nih. Sekira anu, maka batang hari paculah sandal, begitu jalan, uma ada kisah kaya nang kaya di bara api tu pang, pada becapat ha lagi bukah. Tahan becapat jua. Nah, bayangkan Asiah, Asiah di padang pasir tu dirabahkan, hanyar pulang ditindih lawan batu ganal pulang sampai mati. Karena tabahnya menghadapi kezaliman sang suami, tetap sidin mempertahankan iman sidin, maka Asiah ini dalam surga pun dikawinakan lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jua. Jadi di surga itu mudah-mudahan kaina kita ahli surga berataan, mudahan masuk surga berataan. Nah, kaina ada undangan. Kita ni memang kalau masuk surga tuh, kita kada takumpul lawan Nabi karena beda tampat. Nabi itu di surga nang tertinggi. Nah, jadi surga nang tarandah tu malihat surga nang tatinggi tu nang kaya kita nih malihat bintang di langit. Tu tampatnya Rasulullah, tu tampatnya para nabi-nabi, tu tampatnya para wali, fakih muqaddam. Kita nang urang awam ni di bawah, syukur jua masuk surga. Tapi di surga tu kadada hiri dengki, kadada. Nah, kaina bila ada acara nang apa, ada undangan, kita kawa tulak ke sana. Nah, di antaranya, ya, kaina kita akan dapat undangan perkawinan, perayaan perkawinan baginda Nabi dengan Maryam dan dengan Asiah. Bayangakan itu, wah, rami banar tuh. Tulak ke tempat Rasulullah, saruan ke tempat baginda Rasulullah. Jadi besabar haja hidup nih. Sabar haja, nang kaya apakah kita kulirnya beibadat, kulirnya menuntut ilmu, tapi ini cagaran jalan ke surga. Kaya menuntut ilmu nih, jalan ke surga. Sabar haja. Saapang kita hidup di dunia nang ini satumatannya. Tapi bila kita mati, urang nang menuntut ilmu itu cagaran sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar satumat haja. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفضلكم الذين إذا رؤوا ذكر الله تعالى لرؤيتهم. أفضلكم, paling afdal kalian, الذين إذا رؤوا, yaitu orang-orang yang apabila dilihat, ذكر الله, diingat Allah. ذكر الله, diingat Allah. لرؤيتهم, karena melihat mereka. Kalau ikam tuh, artinya handak tahu kedudukan seseorang tuh di sisi Allah, bila kita taparak sidin tuh nah, hilang dunia, asa hanta mikirakan dunia, kada tapikir lagi, asa hanta becari. Kok asa napa? Bila duduk tatai sidin nang itu, taparak sidin, hingga artinya napa, kaingatan akhirat. Kaingatan akhirat haja, handak menuntut ilmu haja, handak baibadat haja. Pokoknya handak baparak lawan Allah Ta'ala tu pang. Nah, nitu bagus banar nitu tuh dikawani. Kaya urang-urang nang dekat lawan guru kita, Guru Bakhit tuh di Gampa tuh. Nah, umpat-umpat sidin tuh urang-urang bisnis berataan tuh. Urang-urang nang pengusaha, nang main nang puluhan juta sehari bila beusaha tuh. Kaya Haji Ganur itu bila nang puluh juta tuh sunyi, bisa ratusan juta sehari taulihi. Tapi bila taparak Guru Bakhit tu sidin, kamana Guru Bakhit tu diumpati sidin, kada mikiran usaha sidin. Kada mikiran usaha. Guru Bakhit, guru tulak ke ini, umpat sih, kamu ini umpat. Kada mikiran usaha. Jadi bila taparak sidin, tacangang lawan sidin, asa hanta dunia ni, asa handak baibadat haja. Karena gurunya jua mamikiran hanya urusan akhirat tadi. Tapi amun gurunya jua nang artinya nang bila takumpul-kumpul, pandir dunia, kayapa bisnis nih, kayapa anu nih, usaha nih. Akhirnya urang nang asal lupa lawan dunia, timbul ingat pulang. Kayapa usaha ikam, kayapa dagangan ikam. Apalagi mun takumpul-kumpul si guru ni betakon, kayapa binian si anu, bungas lah urangnya. Nah, itu becari jua sakalinya gurunya masih jua. Iya sudah. Pas jua lagi anu. Jadi amun kaya itu paguruan wajar haja murid jua. Artinya handak becari tarus jua. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفطر الحاجم والمحجوم. أفطر, berbuka puasa, artinya batal puasa. الحاجم, urang nang mambakam, والمحجوم, dan urang nang dibakam. Nah, ini asalnya. Asalnya, bila kita babakam, maka nang mambakam, nang dibakam, batal puasa. أفطر, batal puasa. Lalu, pendapat Madhab apa artinya ujar ulama, wa dhahaba qaumun, berpendapat satu kaum, ila annahu mansukh, bahwa ini hadis mansukh, dinasakh, artinya dihapus hukumnya. Dihapus hukumnya. Dihapus artinya kada dipakai lagi. Ya, dalam hukum Islam tu ada nasikh mansukh. Jadi dihapus tu artinya kada dipakai lagi. Nang kaya di Quran gin ada jua kaya itu. Di Quran, bila bebinian tu mati laki, itu iddahnya satahun. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Urang-urang nang wafat batinggalan bini, maka bininya tu satahun kada bulih kaluar pada rumah, apalagi balaki. Itu asal hukum kaya itu. Jadi bila mati laki, satahun kada bulih kaluar rumah, apalagi balaki kada bulih. Berat kalu nih, berat nih. Allah Ta'ala itu mauji narai. Artinya siap banar sudah kaum muslimin nih handak manggawi nih. Nah, lalu artinya turun Quran, "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra." Urang-urang nang mati dari kalian batinggalan bini, maka beriddah bini mereka itu, nang asalnya setahun, kada usah jatuhan setahun. Berapa? 4 bulan 10 hari haja. Nah, jadi nang asalnya setahun dihapus hukum nitu menjadi 4 bulan 10 hari. Jadi kada tapi lawas. Kasian bini setahun kada, ya kalo, gelisahnya bulang balik, bulang balik kan, asa rancak ada laki di higa, lakinya mati. Nah, jadi ini kalawasan setahun tuh. Kasian santri mahadang jua. Nah, jadi amun nang 4 bulan 10 hari kada tapi lawas kada, ya kalo. Nah, sama nini nah, sama nini ja bahari asalnya hukum urang nang basungu itu batal, nang basungu lawan nang manyungu batal. Nah, lalu ini dinasakh, dihapus hukum ni nah, kada batal. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aftara indakumus shaimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaikumul malaikatu." Ini doa dibaca ketika kita buka di rumah urang, buka puasa di rumah urang. Bacaannya nang ini. Jadi bila kita buka di rumah urang, nah imbah tu, imbah kita berbuka, hanyar baca nang ini. Aftara indakumus shaimun, telah berbuka di sisi kalian urang-urang nang puasa. Wa akala ta'amakumul abraru, makan akan makanan kalian urang-urang baik, ya urang-urang puasa tadi. Wa sallat alaikumul malaikatu, mendoakan atas kalian oleh malaikat. Salat di sini mendoakan, maksudnya memintaakan ampun. Itu bacaan bila kita buka puasa di rumah urang. Kemudian uffin lil hammam, hijabun la yastur wa maun la yutahhir. Wallahu.